Ma tue a domo no dda tenis? Tue faeddas chi ses sempre cravadu in custu logu. Eh ma deo tengu cosa 'e fai. Ma deo so 'ennidu a ti azuare, faghe·mi a biri. E insa, fa una cosa, setzi·ti, citu·ti e sighi·mi. Mi tretu a manu ca seu incasinendumi contu custa Apo zai 'idu, tipu, Rossella Faa dda cheres fagher sonare casi chitzo. Tui tranquillu ca ddu sciu deu ita praxit o no praxit a sa clientela mia. Allora, po primu cosa, sabadu, su trexi, poi Arrogalla. Ajò perrita cudda lambiccu. Deu seu unu paghitzeddu prus pagu boomer de te, quindi faghimus una tabella Excel, dda cumprendes tue, dda cumprendo deo. E ite 'olit nai boomer? Allora, Rossella Faa dda poneus sa cida dopu, però prima poneus Arrogalla, quindi est Arrogalla su sabadu trexi, poi Rossella Faa, poi poneus cuddu piciocu Angus Beat, poi nc'est cussu Pintus, nci funt is Sunflowers, su cuntzertu antigu, Coro Musa, poi però tocat a arraxonai puru de is presentatzionis de su libru, insoma no ddu sciu. Ma de totu is logus togus chi nci funt, ma innoi nci depemus atapai. Su matriarcau, ah, seis stetias fortunadas bosatrus. Ca cherzo nessi sa 'oghe. Dogna rioni teniat sa propria identidadi e poi s'incontrant totu po Sant'Efis. No t'apu cunvintu. Mancu deu a tui però.